Menjebak burung apa saja ya guys, saksikan penontonan ini ya guys. Ayo. Guys, bertemu lagi dengan saya lagi. Saya akan mengambil kayunya dulu ya guys. Untuk tiang burungnya ya guys. Dah. Guys, kita udah menemukan kayunya ya guys. Langsung saja kita pemasangannya ya guys. Guys, sudah siap. Tinggal kita tunggu ya guys. Apakah kenapa tidak ya guys? Lihat saja. Sudah dapat ya guys. Mari kita saksikan ya guys. Cepat ambil. Ini namanya ya guys, ini burungnya guys, namanya burung terutuk guys. Ikat ke rumah saya guys.